Timvere nkhani zokhazo zikulu zimene Bon Kalindo wabweretsa lero. Bon Kalindo. Nkhani zanthu zazikulu lero ndikulira kwa asilikali ame makamaka amene anapita kapena amapita ku DRC kukamenya nkhondo maiko ena malinga ndi mgwirizano umene umakhalapo ndi dziko la Malawi. Asilikali amene anapita ku DRC amene alamulidwa kuti azibwera kuno ku Malawi akulira kwambiri. Komanso nkhani yachiwiri imene tikambirane pano ndikulira kwa manesi kamene ogwira ntchito za chipatala amenenso akukumana ndi mikungwirima. Komano mwina tisanapite kumene ndangofuna ndikuziwiseni a Malawi kunena kuti ngakhale Malawi Electoral Commission ikuyamba phase ya verification exercise kuti anthu akaone nzika zione ngati mayina awo ali mukaundula. Tafuna tikuwuzeni kuti apolisi pakana lero sanalandire ndalama zawo. Ma exercise ose aja ankachitika mbuyomu omapanga ma transfer omatani zonse zija zimene zakhala zikuchitika mbuyomu zokhuzana ndi Electoral Commission. Apolisi sanalandire ndalama zawo pakana lero ndipo akulirabe. Tikunena apolisi amene akuyenera kuti azatenge nawo gawo lalikulu pasikulo sanalandire ndalama zawo. So muzifunse nokha kunena kuti kodi ngati apolisi sanalandire ndalama zawo amene ali stakeholder wamkulu wa Malawi Electoral Commission kodi chisankho chimene chichizayenda bwino? Muzifunse nokha. Tikunena tino apolisi so amene mmapanga matama ndi limodzi ndo wamkulu wanu amene mwayitana so achinyamata azipani zosiyana kunena kuti ati mukufuna muonesese kuti zisankho zikubwerazi zisazakhale zaziwawa. Ndiye kumafunsa kuti koma apolisi inu ngakhale inde tikukumverani chisoni kuti a Malawi Electoral Commission akukuzuzani koma miti yanu imayenda bwino? Popeza nkhani zaziwawa inuyo mukuziwa kuti amayambisa ndi achinyamata a MCP ndi chifukwa chani simmagwira, ndi chifukwa chani simmamanga. Lero limukayitanisa wamkulu wa polisi kukayitanisa achinyamata ochokera muzipani zosiyana za UDF, DPP, Afodi, UTM ngati Penjani Kaluwa anali kumeneko, aujane awa anzathu anoma nikisale anali kumeneko so wamkulu wa chinyamata wa mu DPP ndi zipani zonse ngati PP mumaka auza kuti aye ifeyo takoza kuti tikufuna tikulangizeni zisankho zikubwerazi tikufuna kuti kampeni ikhale ya violence free. Yeti iniyo mukudziwa kunena kuti amene amapanga za zikwanje ndi anyamata a MCP and up to date simona amange. So tikungofuna tikuuzeni kunena kuti izi mukupanga izi sizikuthandizani and musaone ngati mukumunamiza wina aliyese mukuzinamiza nokha. So tinangofuna tikuziwiseni a Malawi kunena kuti awa amachedwa ameki akulephera kulipira apolisi, awa apolisi akunamiza zikowa kuti afuna zakhale ndi kampeni yabwino. Nkhani yayikulu imene tikufuna kukambirana lero ni nkhani yakulira kwa msilikali wa ku DRC. Inu mmaziwa kunena kuti maiko amapanga migwirizano makamaka ikafika nthawi ya conflict and ziko la Malawi ndi ziko limene limatengeredwa asilikali yake kupita maiko osiyana. Ziko limene asilikali apitako kwambiri ndi ku DRC kumene amakamenya nkhondo nogwirizana ndi asilikali ya maiko ena. Pokapo pakakhala kuti kuli conflict kamene zigawenga zalowa muziko la eni ndipo kuno ku Malawi kumachoka asilikali ndipo ziko la Malawi limapindula kwambiri chifukwa United Nations imalipira so ku ziko la Malawi ko ndalama zosiyana amapereka koso zinthu zosiyana ngati magali moto. Kupatula pamene msilikali wina aliyense amayenera kuti alandire 3 million pa mwezi. Mmene ali kumene kujaku amayenera kuti azimpasa 3 million pa mwezi ndipo ndalamazo zimachitidwa deposited ku ziko la Malawi kuti anthu ajawo akamabwera monga mmene abwerera pano aliyense anayenera kuti pa 13 months imene wakhala kumeneko alandire ndalama almost 40 million
koma inu zimene zikuchitika ku dziko simungakhulupirire kuti msilikali uja ndalama zache zonse zija amubera kutero akumapereka ndalama zija 21 million kwa msilikali ndikumamunamiza kunena kuti ndalama zina zitifuna tipangire zina ndi zina boma la dula akufuna kuti apangire zina ndi zina malinga ndi zimene zikufunika kuchitika kuame. Inu tu msilikali ndikuuzeni amavutika koopsa, ena amafika kumene kujaku kudulidwa miyendo, ena kufa kumene, ena kudwala kumene. Tikunena pano ena anabwerako ku DRC kuja akudwala, ena mafamilies awo anapeza kumuzi kuno zinthu zitavuta. Maloma kuti atenge ndalama zimene zijazo agwirisire ntchito, koma inuyonso pano aboma komanso kuphatikiza ndi ame akuluakulu mukumbera msilikali uja ndalama yache, kumbera munthu ndalama almost 19 million. Kumbera 19 million tangoganizana mmene amavutikira msilikali. Kodi tu amalawi mukamuona msilikali uja musamangomuona chonchija, msilikali tu osamangomuona uniform, msilikali akuzunzika koopsa. Tikati asilikali akuzunzika tikuphatikiza ndi apolisi omwe amene amakunza kutengedwa kupita nawo kumakagwira ntchito za MRA ngati ku fast kujago. Ndipo munthu amene akugwira ntchito ku MRA msilikali amayenera kuti alowe 6 o'clock kutuluka 6 o'clock mazulo. Ngati walowa mamawa 6 azatulukaso 6 o'clock mazulo. Ngati uli mamawa ndiye kuti ayenera andire 60,000. Ngati uli usiku kuti walowa 6 ya usiku pangana 6 ya mamawa amayenera andire 70,000. And this has been the tradition. Koma inuyo kumalawi kuno kuli corruption koopsa. Tapita ni kuliwonde mukaone ku MRA ya kuliwonde asilikali akuzunzika koopsa. Akumalowa 6 o'clock ya mamawa ndikuzafika 6 o'clock ya mazulo, ndikulowaso 6 o'clock ya mazulo kuzatulukaso 6 o'clock ya mamawa. Ngati akugwira 24 hours ameneyo akumpasa ati 60,000. Pomwe akuluakulu a MRA ngati mene kunali Bizwek nthawi imeneyo amapereka ndalama mwachilungamo, ndipo tizamulira Bizwek ku MRA. Akuluakulu a MRA akuba ndalama kuwabera apolisi osiyanasiyana ma department yawo makamaka amene amachita sekondi kupita kuchokera ku polisi kupita ku MRA. Ayamba kuba sopano kwafusa zifukwa zake sizikumveka bwino. Ndio mangoziwiratu kuti mwana mbu makembu, president okuba, ma ministers okuba, komanso ma officers, ma public officers okuba. So ine ndikumva chisoni kwambiri, kumva chisoni ndi asilikali ame amene azunzika kwa mezi 13 ali ku DRC kugoma kumene nkhondo inavuta. Ena tikunena pano abwera kopanda diso, ena abwera kopanda miyendo, ena akudwala kwambiri. Koma asilikali ame limodzi ndi mkulu wawo akulu aboma abera ndithu asilikali ame amene wawo amene anapita ku DRC kuabera ndithu 19 million. Maloma kuti anthu amene wawo ndalama zimene zizikale zawo kunama kunena kuti aadula chikhalire nicho ndalama a United Nation amalapereka ndalama. Ziko la America so limapereka ndalama ku ame kujago kuthokoza kunena kuti asilikali anu taatenga akugwira ntchito. Amapereka ndalama kuboma kuthokoza kuti asilikali anu taatenga akugwira ntchito. Lero likubwera kunoko mukuwapanga mafilimu. Muzimva chisoni. Kumenya nkhondo simasewera. Muzimva chisoni. Simamva even ma family awo anthu amene wawa anthu amene anamwalira aberedwa ndalama palibe chimene chachitikako kwa kufusa kuti kodi ife tipanga bwanji. Ndithu nchimozimozinso ku Ministry of Health tapita ni ku Queens mukaone mmene akuvutikira manesi ndi madokotala aganyo amene akhala over 10 years akutumikira koma sanalembedwe ntchito. Ntchito imene akulembedwa ndi anthu abale awo, anthu andale, akulembedwa ndi anthu amadiru, akulembedwa ndi zibwenzi zawo. Koma anthu amene wawa amapereka ntchito yawo, amapereka moyo wawo kuti azithandiza amalawi kumbali yosamalira miyoyo ya anthu. Akhala aja amatchedwa aganyo, akhala over 7 years akulandira 60,000 ndalama ya ganyo. Komanso ndalama yakuchokera November last year kuzafika pakana lero
manesi aganyo sanalandire ndalama yawo even ololoka mwe irokamu muzipatala mulokamu inatha anthu amangobwera kumangogwira no kulandira ndalama ya lokamu kodi tikumalawi kuno kuti ziliko kumalawi kuno ziliko ndipo ine sindikudziwa kuti ziko ili analiroza ni ndani sindikudziwa chifukwa ngati kunali anthu amene anayenera kuti azilemekezedwa kumalawi kuno number 1 ni manesi ni madokotasi maziphunzisi komanso apolisi ndi a ame koma apolisi akuno kumalawi kuno ndi agalu ame akuno kumalawi kuno ndi agalu anzathu awawo amachedwa manesi maziphunzisi ndi agalu okhaokha amene amanjoya ndi wandale yeti wandaleyo amakhala kuti anachita litaya kalekale wasintha yekha amene kaliya ndikuchokera kumene analiko kha anali wa business ndikubwera kuzalo wandale lero anthu amene anayenera kumanjoya amene anayenera kumanjoya ndi zikoli kuti ifeyo makolo athu anatipitisa ku sukulu tikunjoya ndi ametu sopono ngati waame mukumuzuza choji nkhondo yakayimenya bwa waameyo mukamamuzuza chonje akhala motivated how wa polisi ngati mukumuzuza chonje akhala motivated how manesi ngati mukwazuza chonje madokotala adzagwira ntchito bwanji yotamandika kusamalira miyoyo ya anthu lero limuzipata muli nkhanza koopsa nkhanza patient akupangiridwa nkhanza chifukwa chokuti welfare yawo palibe amene akuyiyang'ana welfare ya maziphunzisi palibe amene akuyiyang'ana lero mangosavuka basi kumangotenga anthu ulendo nawo ku state house kumakapasa ma 50,000 andiso pena pake amalawi ife tili ndi vuto amalawi tili ndi vuto kutero kwa mamizimu ana amene akwanisa zaka 18 akulandira mafoni akulu akulandira mafoni mulikale masimu kadi mene momo basi dati azilandira ndalama cholinga adzaberezisana ndafuna ndikuuze ni amalawi kuti amene wati atibule bwino tonse amene tinalembesa tizatuluke mu nyinji tikavote chifukwa chengati tingafoke chifukwa cha za usiru zimene akupangaza amene wazatitola koma tonse tizatuluke mwa unyinji tikavote ndicho lingati tiagonjese anthu amene wa Bonnie Kalindo the DC umunyasa zimunyase okondwera nazo akondwere nazo from Jeza Village DA Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.